Semalam dia mencabar siapa yang menentang hasrat kami, tahulah padanya. Dia beri amaran semalam. Dan ulama menerima, ulama golongan yang ketiga tadi. Ulama yang menentang kemungkaran akan menerima nasib. Yang pertama yang mengenai nasib ialah soleh ahli talib. Tuan-tuan, kalau kita pergi Masjidil Haram, dengan bacaannya cukup menyentuh hati perasaan kita. Dia telah ditangkap, dipenjarakan 10 tahun. Sebab dia menentang dasar kerajaan. Menentang dasar kerajaan, dia akan dikenakan penjara 10 tahun. Dia imam Masjidil Haram yang pertama dikenakan hukuman. Dan suaranya tidak dapat dengar lagi. Tuan-tuan pergi ke Masjidil Haram, tak dengar lagi suara dia. Namanya Soleh ahli talib. Ini sangat merdu suaranya. Bahkan semua imam di Masjidil Haram merdu suaranya. Dan dia ditangkap 10 tahun. Berita ini keluar dalam berita di Malaysia. Heran, bagaimanakah Malaysia boleh keluar berita ini? Sepatutnya berita ini tak keluar di Malaysia. Imam Masjidil Haram dijatuhkan hukuman penjara 10 tahun. Ini keluar. Di Indonesia juga keluar. Yang sebelum ini sukar berita seperti ini dikeluarkan. Dan sudah menjadi pengetahuan umum, Imam Masjidil Haram ditangkap kerana menentang dasar. Ini satu kumpulan ulama. Dan ulama ini namanya Syekh Nayib As-Sahafi. Sejak ditangkap 2017 sampai sekarang tidak tahu apakah nasib mereka. Apakah nasibnya tidak ketahui. Dan ini juga Syekh Abdul Rahman bin Mahmud juga di dalam penjara. Ulama-ulama besar mereka. Mereka nak bebaskan Saudi daripada Wahabi. Yang ditangkap ini semua ulama Wahabi. Dan ini ialah Syekh Abdullah Basra yang suaranya cukup menyentuh hati kita kalau tuan-tuan dengar di Masjidil Haram. Dan dia ditangkap penjara 12 tahun. Dosanya hanya satu. Ketika Masjid Hagia Sophia dibuka di Istanbul, dia dijemput untuk menjadi imam jemputan. Dan dia telah berkunjung ke Istanbul dengan penuh penghargaan. Dan umat Islam di Istanbul menangis mendengar suaranya membaca, seolah-olah mengembalikan Hagia Sophia yang ditukar oleh Khazanah Ataturk menjadi museum, telah dikembalikan pada peranan sebagai masjid. Dan dia menjadi imam dan kembali ke Mekah, ke Masjidil Haram, ditangkap dan dihukum 12 tahun penjara. Dosanya hanyalah menjadi imam di negara yang dibenci oleh Saudi. Turki dibenci oleh Saudi. Oleh sebab itu, imam tidak boleh terlibat dengan apa-apa aktiviti negara yang tidak direstui oleh Saudi. Itu dasarnya, 12 tahun. Dan ini Syekh Saud Al-Punaisan. Dan juga ditahan. Ini ulama Wahabi. Mereka ingin bebaskan Mekah daripada Wahabi. Dan inilah sedang berlaku. Ulama Wahabi lari daripada Mekah, daripada Semenanjung Arab. Mereka menuju ke Eropah dan sebahagian ke negara kita. Dan Wahabi akan berkembang di luar daripada Mekah. Sebab ulama mereka telah dikejar, dipenjarakan. Ini di antara ulama yang sudah hilang, tidak tahu mana. Mereka dicatatkan dan sekarang mereka mengerti hari 5 tahun kehilangan mereka. Bukan 8 orang ini saja, tetapi sangat ramai. Antara yang terkenal, yang 10 ini tuan-tuan lihat nama satu persatu di bawahnya, yang telah dihilang di atas dasar yang sama. Dan bukan itu saja tuan-tuan, jumlah mereka sangat ramai. Tetapi kita tidak mendapat maklumat, dan inilah di antara gambar-gambar mereka yang ditangkap. Dan mereka benar-benar ingin bebaskan daripada Wahabi. Sedangkan negara ini mereka bina bersama antara Wahabi dan keluarga Saud. Sekarang mereka ingin pecah kongsi. Mereka ingin satu-satunya keluarga Saud memerintah Saudi, bukan lagi bergantung kepada keluarga Ali Sheikh yang mereka sebut tadi. Dan ini ialah Syekh Musa Al-Qarni yang meninggal dalam penjara. Tak tahu apakah yang berlaku. Dan apabila dia meninggal dalam penjara, diumumkan di Saudi. Dan Indonesia juga mengumumkan peristiwa ini. Kadang-kadang Malaysia tidak sampai ke berita ini. Dan ini satu polisi sekarang, Wahabi ulama babai daripada Mekah. Mereka tidak direstui. Dan Saudi akan menjadi ahli keluarga Saud. Dan ulama keluar daripada bumi ini.
Dan tuan-tuan yang saya hormati, kenapakah mereka ingin pisahkan ulama Wahabi dengan betul? Sebab pemimpin yang baru ini, setiap tempat yang dia pergi, dia mendengar kisah keburukan Wahabi. Di mana saja dia pergi, dia ingin bebaskan Saudi moden daripada Wahabi. Sedangkan pengasasnya bersama untuk membina negara ini dan menjatuhkan kerajaan Islam Osmaniyah. Dan mereka dibantu oleh wang Yahudi yang banyak. Dan rupa-rupanya keluarga Saudi ialah keluarga daripada Yahudi yang sama. Mereka memeluk Islam, tetapi saudara mereka di Israel belum memeluk Islam. Tetapi hubungan keluarga ini sudah cukup untuk mereka mengadakan hubungan kembali dengan Israel. Al-Malik Faisal mengakui kami adalah keluarga Yahudi, tetapi kami telah memeluk Islam. Ya, masuk Islam selesai. Bangsa tidak ada maksud apabila Islam menjadi keluarga kita Islam. Dan walaupun beragama, mereka masih ada hubungan dengan Israel. Mereka berkeluarga sama. Dan kita ingat kembali satu masa dulu, apa yang kita sebut sebagai tentera Wahabi, mereka sebut sebagai Ikhwan Wahabi. Ketika mereka masuk ke Taif, mereka membunuh umat Islam beramai-ramai. Sebab yang benar di sisi mereka ialah pahaman Wahabi. Selain Wahabi, mereka adalah golongan yang sesat. Ini banyak surat-surat yang kita baca, saya tidak sertakan di sini, untuk menggambarkan pandangan ulama Wahabi al-Syekh kepada ulama Mekah. Ialah mereka yang sudah kafir, yang halal darahnya. Antara yang dibunuh ialah mufti kita sendiri, Mufti Abdullah Zawawi. Iaitu mufti kita di Mekah dibunuh oleh mereka sebab dikatakan sudah kafir. Ini berlaku sebelum mereka mengambil alih kuasa pada tahun 1935. Ini berlaku dalam kurun yang ke-19 sebelum itu. Dan cukup menyayat hati, mereka menghapuskan di umat Islam di Taif satu berita yang mereka tutupkan. Tetapi kita jadikan ini sebagai alasan, sebagai satu renungan untuk kita melihat apakah yang sedang berlaku sekarang.